Pasqua, ma Tonino quando bello? Ma ci puoi fare o no? Non sai niente Tonino tu? C'è cosa per farci un grattaro Eh, per farci un grattaro Accusa non va mai più Aspetta un po', faccio io Che è amata Allora, quando è lunga Si Si No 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 Ciao Sono Luana Dimmi pure Senta, è lei che ha messo l'annuncio Disposta a fare qualsiasi tipo di giochetto? Certo, amore Che giochino vorresti fare, eh? Eh, meh, vieni qua al mondo al bar Che ci manca il quarto per la briscola E via qua su te, Maruele E via qua su te, meh è io Me c'è la piazza di santa e costanga Ok? La briscola La briscola da sorta A A A Negaccio Stufa è tua A A A A A A